tú puedes creer que el policía me dijo fea. No, mi amor, tú no eres fea, tú eres diferente. Tranquila. ¿Cómo te fue, mi amor? ¿Que Yugoslavia? Es un país, ¿te preguntaron eso? Ay, Dios mío. ¿Y tú qué contestaste, ah? Que yo no sabía. Y también me preguntaron que cuál era la fórmula del agua. ¿Y qué contestaste? No, es que yo no tenía ni idea de eso, que a mí el agua me da pánico, que no me preguntaran por esas cosas. Ay, mi amor, no te vas a ahogar, no te preocupes. ¿Dónde está niña? ¿Dónde está niña Cabrales, que es la que me saca donde yo me llegue a ahogar? Ay, mira, si tú te llegas a ahogar, quienes te sacan son los de medicina legal, mi amor. ¡Rosalía, Rosalía! Mira lo que aprendió la nena. ¡Ay, a ver, mi vida! ¡Aplauso para la nena! ¡Ay, mi vida! Espérate que, ay, mi amor, a ver, divina, mi vida, mueve a ver la cadera, que no parezca cachaca, pero por ningún lado, mi amor. A ver. Eso es. ¿Viste, Luquitas, cómo está esa pasarela de repalosa? Yo ni avala hoy. Ay, reina Carolina, mi amor, deja el show, mi vida, que ahí está Carlos Mario, que es tu flotador. ¿Tú te imaginas lo que diría tu abuela si sabe que el Care Brownie le está coqueteando a la monja? ¡Colombia! Ajá, yo creo que la mujer es el complemento del hombre porque el hombre es el complemento de la mujer y el hombre es el complemento del hombre. Y la mujer de la mujer, de una manera muy bonita y viceversa. Mejor dicho, que vivan los hombres y de mi mamá para acá, que vivan las mujeres. ¡Epa, epa! Ay, tan tímido. Pero es que a mí Carlos Mario me quita todo. El insomnio, el estrés, la ropa, todo. ¡Chepe! Uy, está como para... Y ahora que me dejaron sin Carlos Mario, me pido a Chepe. Nos robaron la corona y vamos a demandar a Raimundo y a todo el mundo. Y además en un país que ni siquiera tiene mar. Mi amor, con esa respuesta que diste, lo único inteligente que dijiste, con lo cual estoy completamente de acuerdo, es que... el hombre es el complemento del hombre. Bájate, Luqui. ¿Sí? ¿Y a ti qué te pasa, niña? Si este carro es mío... Mira, tú no te andabas quejando que querías uno como Chepe, mi amor. Mira, el moreno debe tener lo suyo también. Ay, sí, yo te dije que yo no pienso bien cuando estoy medio dormida. No, mi amor, ni despierta, despreocúpate. ¿Y qué te gusta? A mí, las mujeres. Las mujeres y las canciones vallenatas. Qué casualidad, a mí también me gustan las mujeres. Ay, yo pensé que eran maricas. ¡Hey, brother! ¡Suave! Oye, Chepe, no te preocupes. Y así es, soy marica, pero también me gustan las mujeres solo para vestirlas, te digo. No te preocupes, Chocolín, tú no eres de mi tipo. ¿Cómo que para dónde, reina? Que se respete ese unta de barrio, de súbdito. Sí, mi amor, pero hasta donde yo sé, tú quedaste fue de virreina, mi vida. Está muy bonita tu casa. Mira, eso no te sonó de verdad. Mejor di que está chiquita y corroncha. Está chiquita y corroncha. Ay. Oye, niña, qué falta de glamour, mi amor. Además, con confianza. Esto está lleno de gallina, mi amor. ¡Ay! Y de caca. Oye, ¿tú qué haces de Ketty? ¿De cuál Ketty? ¿De qué te importa, mi amor? No seas entrometida. ¿Tú has visto? ¡Ay! ¡No! ¡Qué pobreza tan brava! Pobrecita esta gente. Sí, buenas. Y es que se adelantaron los carnavales de Joselito. Venimos a identificar unos ladrones de cristal del Caribe. ¿Usted sabe quiénes somos nosotros? No. Los diablitos. Avísele a mi comandante Oñate que acabaron de llegar la Carebagre y el diseñador de la familia Cabrales. Vuélveme a decir maricón, para que veas cómo te parto la cara, gran pendejo. ¿Maricón? ¿Maricón tú? Yo soy gay. ¿No es cierto que estuvimos pensando, Luke? Sí, estuvimos pensando con todo lo que tú piensas, mi amor. Ajá. Sí, bueno, porque tú estás viendo aquí a la próxima señorita Colombia. Bueno, reina departamental a Miss Colombia. Y tú serás mi edecán. Anda, ya es que te nombraron candidata. Felicitaciones. Pero es que yo no sé nada de reinado. No te preocupes, ella tampoco.
Piensa, reina Carolina, piensa que tú eres inteligente. Mira, mijito lindo, a mí me respetas que yo tengo todas mis neurosis bien conectadas y funcionando. Neurona, mi amor. Eso. Es que la vida es loca, mi amor. Y después dicen que la loca es uno. Ay, ¿cómo les fue? Ay, bien, mamá. Resulta que Chepe no solo es buenísimo para interpretar los sueños, sino que también me dio un remedio que me paró de una el dolor de estómago. ¿Te lo paró? ¿Cómo te digo, Sor Luca? No, Rita, Sor Rita. Reina, llegó tu edecán. Chepe, deja de ser tan cursi, oye. Con razón que mi prima no te para bolas. Ay, Luqui, sí es. Hay que darles duro para que se enamoren. Mi amor, lo que pasa es que descubrí que mi mamá solo me va a heredar si yo tengo una esposa y un hijo. Anda, Luqui, pues ten uno y ya. Ay, claro, mi amor, lo que pasa es que cancelaron los trasplantes de ovario, ¿no sabías? ¿Cómo así? ¿Eso se implanta? Ay, reina Carolina, mira, lo que tienes que implantarte más bien es el cerebro, bruta. Pero no me maltrates, Luqui, oye. ¿Tú te imaginas? Tú y yo, mi amor, criando una nena. Mira, mi amor, le pondríamos Sofía, Margarita, Victoria, Federica. Sí, mi amor, como la reina de España. Ay, no, ese nombre tal vez es demasiado largo, ¿no crees? ¡Anda, Luqui! Si no fuera porque me voy a ver con Pipe, yo te diría que nos quedáramos a comer y todo. Pero ¿cuál es el problema, mi amor? Tú te vas a comer de todas maneras. Sí, pero otra cosa. Pues sabes que no soy anciana ni tengo hijos desviados sexuales. ¿Tú me estás diciendo? ¿Qué me estás queriendo decir? Ya, oye, deja de molestarme. Mira, está botando todas las plumas. Mi amor, y hasta ahora te das cuenta, mi vida. Ay, nena, ¿será que qué? Que llamamos al doctor Urbina. ¿Qué pasa, mi amor? Tienes incontinencia hormonal. ¿Y yo qué voy a decir, mi amor? Que tú, por no aguantarte las ganas y por no controlar tus hormonas, le diste un beso a ese corroncho. Y él lo único que quiere es comer pescado de río, bagre, o sea, tú. Ajá, Luqui, es que reina, que se respete. Vive coronada. Afrodita, como la diosa del amor sexual y pasional. ¿Y a ti quién te dio autorización de ir a estropear a mi hija? ¿Cómo se te ocurre ponerle ese nombre, mi amor? Seguro hereda toda la vagabunda que tú eres.